prijatelji i posetioci, pripala mi je lepa čast da predstavim jedan izuzetan projekat, odnosno jednu izuzetnu izložbu, koreografiju, ali pošto ima metamorfoza u jednom i u drugom pravcu, vi ćete sami proceniti. Moj prijatelj Papundek, alias Papundek Saša Alševski, fotograf i jedan intelektualac iz Skoplja, pre koliko ima, 2 godine, zamolio me preko naše zajedničke prijateljice da malo pogleda neki postupak u kom su nastale ove fotografije i da mu malo pokažem o čemu se radi, što je on izuzetno dobro prihvatio i nadgradio i prevazišao. Tako da imate prilike da vidite jednu lepu izložbu koja je nastala prevashodno iz koreografije Ivane, skopske balerine, koja je, pravići jednu koreografiju koja se naziva Metamorfoze, ujedno inspirisala Papundeka da napravi svoju interpretaciju tog njenog i viđenje tog njenog, te njene metamorfoze, i on konkretno doživi isto. Ne bi dugo da vas zadržavam, pošto jedan lektor čeka da izađe.